sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak ngayon kay panagdangdangag. Kas iti sigod, makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat ngayon ta idrama ita kat manipod iti pagayam akayat na ti agpailingad iti nagan a Celia. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngaylingad na kumalatan iti nagan a Celia. Ti pagtayakan ti nakistoryaan ita kat may papan iti inaunang anak mi iti asawak. Imbes nga agnakam ta bumakbaketan, saan met takarkarok iti adumulduldog. Sipud pa idi, ison tinagbalin asakit ti ulo mi nga agasawa. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Dandani kan agpasngay ani. Nga maging gayta, di pa'y nagpakpakita tinobyom. Nagsina kamin, papa. Anya? Kaya't mo asawan, agpasngay ka abalasan? Ay, kat kapilitan, papa. Ayun ay kan ani. Talaga, asan kang agpampanunot? Ni papa mo. Ala, di mo nungtan ti anak ta, Fredo. At daditan, awanan ti maaramidan tayo. Iso nga awatan tayon ti gasat na. Dahitakat ngamin ti madikan kasilya. Imbes nga ungtam ti anak ta. Saan man? Takon konsinsyem mat ti madi nga aramid na. Saan ko akon konsensyan ti anak ta? Ti kanyak laeng at daditan. Iso nga awan nga ruden maaramidan tayo. No saan ati mga klon iti kinapudno. Nga aganak abalasang ti anak ta. Naawatam, Fredo. Rabiin, nga maging gayta, awan pa'y lang jay anak mo, Celia. Hinawagak itayen, pawid kanon. Saldino kanumanan aya tinapananda. Nagpabagyumot idi agsapa. Tapay kano. Adda kanumat inaplayan na at trabaho. Ay kat nasayat mo't iti kasta. Anday gatang na iti gatas ken daya per ti anak na. Wan nga rod, sapay naglaing nga gatas ti apo ko ta. Imbes sa makainan namot nga tao nga agaw awir tadadakkeldan. Saan man? Tadaman betin apo anay sublat amaaw awir. Ay kat talaga akas ta. Anya ngay nga rod kat addaditan kunak manen, Fredo. Kayat mo asawan. Agnaid kan, ijay bagyo. Kapilitan, mama. Ijay mat nga rod ti ayan ti trabaho. Marigatan akmat ngamin, nominalam nga agawid ak dito'y balay. Kan may sa, isupay ti pamasahe. Sa bagay mo't kit di anak ko. Ay kat igaid mo nga rod ti manggat Saan man ngaminan aday tabulakbol tar aramidam ijay. Wan ka di kay agdanag, tatalagamat nga igaid ko ti agtrabaho. Iso nga ano sa nyo pa'y laang ko mga awiran ti anak ko. Sa nabale, tamang ipaw itak adagos iti panggatas kan pang diaper na apaman nga agsweldoak. Awan parikot iti dayta, anak ko. Awan ti rumbeng apagdanagam. Tada kami kin ni papam ti makaam mo ang mga awir iti anak mo. Ne, sa dino ti papa ng Fredo. Nakasukat ka mat. Agpabagyo kami ita. Asino ti kadwam. Nagiti kakadwak akagawad Anda atendaran mi a seminar. Ay, ita ka din day, chay. Wen. Agawid ka mo lang ka di inton malam. Ay katuwan Alangan man. Awan mo't balay ko iji bagyo apagturugak no bilang. Awagam to ni Ani, tamapan ka ijay dagos na. Ay wanan niya. Awagak to man ngagpaiso inton sumangpet kami ijay. Wen, pambaram tumit laengen ama panalaan ti ipawit na kuma idi kalman. Nag-close ka no ngamin ti pagpawitan na.
Iso asaan nan anaipaw iti allowance ti anak na. O sige, awagak to nga rod ni Ani. Ta dumagasak man ngagpaiso iji dagus na. Nakasaritak ti landlady Ani. Andaman mo't kaya man kanindinam ni ti dagus mo. Wen, Papa. Ay, masikugak. Anya, Masikugak, kunak, Papa. manan? Ayunay ka na rin. Duha pa lang ti tawon ti anak mo. Ngamita masikog ka manan. Sana bali ata ikasarnak mat ni Ricky, Papa. Kat kasanon ti trabahom. Di mo ibaga ngagikat ka manan. Kapilitan Papa, tani masikugak matan. Agawid kami laangan kin ni Ricky ijay balay, ta ijay kamin nga agnaed. Anya ngay matimakunam iti manugang ta, Fredo. Kasla nasimpet mait. Naanos pa eh. Iso tayo makitkitak ang mga asikaso ka na gitiyobing. Day tamat nga rod tinadlaw ko. Saan laang adayta? Nagagat pa'y. Wain, nadlaw ko matdayta sa iya. Sa pala ko mga rod ta saan to nga baliw ti kasta nga ugali na. Bareng Fredo. Nututuusan nagasat ti anak ta. Ta nakatumpong iti lalaki akas kin ni Ricky. Wala. Iso bagbagam ni Ani. Tama nga nuti ko nanak at balasang pailaang. Ibagam, tayo dyan nandag iti sana nasaya at nga ugali na. Nang ronas ti kinabulakbol na. Okay. O sige. Awagan kanto nga rod, apaman ang makasangputak ijay bagyo, Sandro. O sige, bye. Sino ti kinasarita mo ti cellphone mo, Ani? Oh, Ricky, itay kakadipay din ha? Kasangsangpet ko lang. Sino tayo jay kunak? Ah? Ay, ikwa, barkadak, agsarak kami inton madam. Kayat mo asawan? Rumwar ka manan? At adakit nga rod sarakak abarkada. Kanayon mo't lakit di nakastatir aramidam. Imbes nga sikasum na giti ubing. Saan? Taday tamot bulakbul mo ti unaam. Addan asawam. Addan pamilyam. Saan ka nabalasang? Day ta kumamot ti imulam iti panunot mo. Pagrikyaran ta ka di maninday to abanang, ha, Ricky? Kasanumot ngamin. Huston! Jakon kayat amang ganpay ti ibagam. Basta rumarak. Di naklapdan iti kayat kong aramidan. No di mo kayat nga agapatamanan, Ricky. Pasensya kayon, mama. Ngamjakon maanusan tikas diya nga ugali ni Ani. Umanay mat siguron ti dua atawan na panagan-anos ko iti den nana. Ne, anya ti kayat mo asawan, Ricky. Isinakon ti anak yo. Anya? Aglablabas mo't ngaminan. Ad-adomot ng ti oras na ngagbulakbol ngam ti oras na kada kami a pamilyana. Di na pa yan maasikaso na giti ubing. Siyak akanayon ti mga asikaso kadakwada. Bayam ta kasaritak tuman manan ni Ani. Saanan, mama? Saan mat kadya big deal kanyak na ita? Iso na lang tamo na mat nga ada trabaho. Ti kayat ko lang kumakat at tinulong kami. Angam awan mat. Kasla saan na kami matapagan ano ka na giti ubing. Ay, una yun ni Ani. Talagang awansan pagbalbaliwan na day at tao. Da kayo na mismo tinaggapuan na reta, mama. Oh, Ricky. Iso ana saya at laangan ngagsina kami. At least, amokon at talagang nga awan katulungak. Napatagmat kanya kon ti inauna nga anak ni Ani. Iso nga awan parikot nga ore agyan iti poder ko. Siya kon ti makaamo amang paadal kadakwada nga agkapsat, mama. Anyaman nga minin ay ati parikot mo, babaita.
Apay adi mo pa'y kayat ti agawid. Masursurunak nga rod ijay balay, friend. Iso nga agtambay taman pa'y. Jack pa'y kayat ti agawid. Nagapa kayo kadimanan kinilakay mo? Ay katanya pa'y ngay. Kapilitan nga agapa kami Takanayon nakmat ngamin alakdan iti kayat kong aramidan. Saan lang aday ta? Naglaing pa'y nga agatap. Iso ang masuruna. Ay sus, normal laang dayta iti agasawa. Talaga akasta. Di ka nga min unay agparparabii Numalpas ti trabaho, agawid ka adagos, kasjay. Iti kasta, awan panggapwan na nga agatap ken ka. Ay nati ko namket di talaga asiloso ni Ricky. Ti kayat na, ijayak laang balay ni. Amangan mat, no ti kayat na, kat sikati mga sikaso kadakwada. Kastamatan kadagiti anak mo. Ti kayat ko asawan, tulungam ang mga sikaso kadagiti ubing. Ay sana mabalin Amo namat nga da trabaho. Amo mat kanya kon raya. Jack kayat ti malaplapdan. No anya ti kayat ko nga aramidan. Iso ti aramidan. Nasayat mo ta si Mangpet kanani. Juan, narabyanak ta permi ti pila ti bus nga agpalaon yun. Danda ni 2 oras ko nakapila. Holiday ngamin next week. Iso nga agaawid dagiti tao. Oh, apay dagita traveling bag. Akin kukwa ka dagita. Kukwak Anya ngay tilinaon dagita at traveling bag. Badumi ka dagiti ubing. Ha? Nakasarita kon da mamaken papa. Nagpakada akmeten karakwada. Aguray ka man, Ricky. Jack maawatan ti bagbagam. Lawlawagam man. Agsinatan. Anya? Nalawag mo't siguro tinangag mo. Agsinatan gaputadya kon maanusan ti kasta nga ugalim. Oh, diagsina. Tay talaang aya. Apay, ti kunam lapdan ka pumanaw. Saan? Aramidum ti kayat mo. Ta aramidak mat ti kayat ko. Jakmat kat dininamnama alapdanak. Ngamin, amuklatan akay kayat mo apumanawak. Iti kasta, nawaya ka ang mga ramid iti kayat mo. Adakan ka, no anya ti kayat mo ang panunutan, Ricky. Nasaysaya atin nga agpaiso ti kastoy, takanayon tamot laeng nga agapa. Wen, isa atap no nawayakan, agsinatan ket pumanawakon. Ngam itugot ko dagiti ubing. Anya? Kas na ko nakitayan, nakasarita kon da mamaken papa. Jakmat ipaidam dagiti ubing, mabalindalat tati umay dito, inaawan klase da. Ket nawaya ka mo tamang sarungkar kadakwada ijibalay, nulakit di takayat mo. Oh, Ani! Long time no see Oo! Wani nga Rod Venus. Naimbaglangan ta nagsabat ta dito yung mall. Nabayagan nga agpaiso tinaudi ang nagkinaan ta. Wan nga Rod, nakapinpintas ka ita Sigod mo't, saan ka di? Wan matkit di ang puwera angaw. Talaga napintas ka ita, friend. Sinyalis samet nga adamanan barbaro. Sika talaga, Venus. Amo ka, til-tiliwan nakmanan. Jayag paiso, friend. New love life? Siguro. Ay nawaw, sana all. Apay, talaga kading awan kayon ka ni Ricky? Ay nabayagan Insublikon kadagi tinaganak na. Anya? Kat, dagiti anak yung ay. Adakan ko na. Ngam minsan, umay damot ije balay. At least, friends kayo lata, oray nagsina kayon. Wen ipagpagapumilangan kadagiti ubing. Wan importante dagiti anak yo, friend. Umay kakit di ta mapanta agbirok iti pangananta, ta ijay ta nga ituloy ti agistorya, friend. Ay day ta talaga ti ururayak nga ibagang Venus. Anya, masikog manan ni Ani ko nam selya. Ay, Juan Fredo. Ayaw na yan. Asino ngay manan ti amat sikog na? Tsaka mo. Sandro ka no tinagan na. Ay na, nagalas ka ti kastan nga ugali ti anak mo. Day tamot lagpas pasikugan ti aramidan na. Ay, wan nga ron
talon-ton ti anak na iti agdudu maalalaki. Sapay puro inauna. Ay, una yan na ya. Naimalalaan na nga tamot Awan mo't kasta iti pamilya may. Ha? Imbes nga isuro na dagiti kakabsat na taisukat nga rutina una. San mag? Taisumat ti mangisang sangbay iti problema. Nanak-nakam paikit din nagita dina. Ay, makapasuron na talaga. Ay, naimbag nga rod ta nasisingpet dagiti kakabsat na. Isulaang mat nga agpayso ti kasta. Awagam man. Ibagam tagawid diti balay. Agraman tinobyo na. Ibagam takayat ko ida makasarita. Jak magustuhan ti style day ja Sandro Celia. Ha? Nay, anya ti kayat mo asawan, Fredo. Nakapres-pres ko. Kunamot lan baknang. Ay, wan nga rod kasla siga-siga mo. Wan nga raw. No jak la pampanunutan a masikog jay anak ta. Talaga pag sinaak ida. Ay nabay amon. Uray kas jay ti style na. No itong pal na ti anak ta. Di mayatan. Ay kat kapilitan Anya pa'y nga ti maaramidan ta kat masikugmutan niya anay. Agabrod kanumat ni Sandro. Ay kat nasayat Iti kasta. Andan to aramatan niya anay. Inton aganak. Anay ko, nagsakit ti tiyan ko. Anay, aga nakagsamatan. Anay ko, mama, papa, itaray da ki ospital. Aga nakakon. La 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 la. Abay, napananmanan ni anay. Apay asikatimang patpaturog kan ni Lucas. Nasapa anapan ijay ili. Asikasuan na kano dagiti subangpet nga istak ti ukay-ukay alakon na. Ay kahit nasayat mo't ano kasta. Kung naklakit din no napanmanan nagbulak-bulay di bagyaw. Bareng ano nagbalbaliwan di anak ta. Nabayag mo't asaan ang nagbulakbol. Impamay sana mo't tirinugyan na negosyo. Ay kahit paliiwam Amangan mo't norog-rugi lang na ita. Inton mauma ag bulakbol tumanayin. Nangrona kat adda ija abroad ni Sandro. Ay naiyat at ayum apo. Sapay la kumatahus tumuten tani. Bumakbakit meten. Urnusen nakit di kuman tibiyag na. Ay na, mangibabain talaga dyan anak mo Celia. Ay, Fredo. Kung naklakit din no nagbalbaliwan. Ngam awan matlata. Adaman kanon lalaki akakoy-koyb na. Kat tidakas, pamilyado ti lalaki. Ay, Jack amon ti aramidak ijay anak ta, Fredo. Naibagak samot aminen a klase ti pamagbaga. Ngam talaga nga awan ti dengdengken na. Natangken at talaga ti ulo na. Awanay. Na ito lang nansan tikas di nga ugali na. Yakon nam namain, ngagbalbaliw pa niya ani. Ay, Fredo. No sino pa iti inauna, iso pa iti sakit ti ulo. Ay, masuro na ka talaga. Puro parikot ti isang sangbay na. Saan lang arudan ang naggraduar, ta inununa na tinaggargarampingat. Ita, kastoy manan, tinaramid na. Ala, hustunan, Fredo. Di mo unay ti agpungtot. Ang mga nuan niya pa iti mapasamakan ka. Imbes nga si kasuwan na nagitanak na. Saan mat? Tadamot gaya mo sa bali nga asikasuwan na. Ay na, mangibabain na talaga. Pilayag santap nagtalnan dito balay. Fredo! Uray kasano ti panang bagbagami ka ni Ani talagang awan dengdenggen na. Da kami paikit di tiguraan na no kasjay adalawan mi ti madi nga aramid na. Bali talon ti apo ko mikenkwa na apasig nga inauna. Kanayon kulat tamet nga ikarkararag asapay lakuma tama ka ameris meten ket idyan nan ti kasjay nga aramid na.
Ti idandanag kulaeng amangan no maamuan ti asawa ti lalaki akakuykuyog na ita ti relasyon da, ket ikanda iti pagnakman na. Banag asaan kumamet ama pasamak. Aging galaangan ditoy Miss F, to'y pagayam mo, Celia. Ken ka pagayam Celia. Panagkuna ket inaramid mon ti partem kas ina ken kas naganak. Kasaritam manen ni ani. Palagipam atunggal desisyon nga aramidan na ket ada konsekwenses na. Saan laeng apara kenkwana no di ket para kadagiti anak na. Ibagam kenkwana ati parikot ket saan a masulbar babaen iti barbaro manen a relasyon. Rumbang nalaang asangwan na dagiti responsibilidad na. Kang runaan iti amin, respeto iti mismo abagina. Mabalinyo apalagipan ken igiya kadagiti desisyon na. Ngem saan yon apagrebengan wenno responsibilidad pay ti mangilinteg kadagiti biddot na. Adamet pagpatinggaan ti panang suporta dagiti naganak. Nang runa no abuswen da kayo meten. Di mon pagparikutan ti pagkurkurangan wenno pagbidbidutan ti anak mo. Ti kasayaatan nga aramidan nyo ita ket igiyayo kadagiti aramidan na. Ket bayan nyo nga iso a mismo ti makaamiris iti biag a pinili na. Alakastan pagayam Celia ket pagyamanak unay tiing kapanagsurat ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengag.